နော်။ Ahaṃ bhante tisaraṇena saha အချိန်က သမ္မာနာကတံ ဥပုသ်ထသီလံ ဓမ္မံ ယာသာမိ နုဂ္ဂဟံ ကတဝါ သီလံ ဒေထ မေ ဘန္တေ။ ဒုတိယံပိ တတိယံပိ အဟံ ဘန္တေ တိသရဏေန သဟ အချိန်က သမ္မာနာကတံ ဥပုသ်ထသီလံ ဓမ္မံ ယာသာမိ နုဂ္ဂဟံ ကတဝါ သီလံ ဒေထ မေ ဘန္တေ။ ယမံ ဝဒာမိ တံ ဝဒေထ။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tisaraṇagamanaṃ paripuṇṇaṃ. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Abrahmacariyā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Vikālabhojanā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Nissaggiyaṭṭhānā vicchedanaṃ mālagandhavilepanadhāraṇamaṇḍanavibhūsanaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Ussāsayanamahāsayanā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Jīvitaṃ sacchamanomhi sikkhāpadaṃ na sacchāmi. Jīvitaṃ yonannacha မိမိအသက်ကို sacchamanomhi အကျင့်ချက်နှင့်ကြုံ၍ စွန့်လွှတ်ရပါသော်လည်း sikkhāpadaṃ ကျင့်သုံးစောင့်တည်ထပ်အပ်သော သီလတော်မြတ်ကို na sacchāmi မစွန့်လွှတ် မချိုးဖျက်ပါဘုရား။ Idaṃ me puññaṃ nibbānassa paccayo hotu, bodhiñāṇassa paccayo hotu. Tisaraṇena saha aṭṭhaṅga samannāgataṃ dhammaṃ sādhukaṃ katvā appamādena sīlaṃ sampādetha.